Okay, Buam, ein neuer Morgen. Da ramm ich noch ab. Wart einmal. Da wirf ich noch was rein, gell? Aber also nicht. Oh, ein neuer Morgen bei zarten Klängen. Und jetzt war ich ja zuletzt im Süden, gell? Im Süden waren wir. Wie schaut denn da drüben aus? Wo soll denn das sein? Pass auf. In den Westen. Hey, wart einmal. Ich hab ihn gesehen. Der Lumpi. Hallo Lumpi, da bin ich wieder. Beim Steinschwert. Jetzt kann ich besser einhauen. Was, mehr nicht? Na gut. Ja, was ist denn das da? Der Canyon. Der weite Canyon. Mein Gott, der Baum schön. Total verkrüppelt. Das arme Ding. Nehmen wir mit. Der Canyon. Ja, möchte in den Canyon, ha? Oder es gibt eine Höhle. Der Berglanger. Oh, schau hier. Sehr gut. Hoppa, wie schaut denn aus? Ich bräuchte Eisen. Das ist allerdings ziemlich weit unten. Oh, schau dir das an. Mein Wunsch wurde erhört, ha? Warte mal, ein bissel ausleuchten. Nicht, dass die kommen. Diese Terroristen. Oh. Da sind sie schon. Das hab ich ehrlich gesagt nicht so gern, gell, die Viecher. Jetzt hätt ich noch fünf Bomben. Scheiße. Nicht besonders viel. Das Magnetite, wie komm ich an? Hallo Magnetite. Limestone, ja gut. Mit dem werd ich einmal bauen, gell? Irgendwann. Ja, so, mein Buam, das ist jetzt gekrunzt da unten, ha? Der bock ich nicht. Oh, schau, das an. Kohle. Wieder mit. So, genauso. Weg das. Dann ist er schon mal beschäftigt. Ja, pass auf. Ohne aufs Hirn. Aber gescheite. Ja und? Fallt er nicht um? Scheißdreck. Drei Stück brauchen die. Zu meinem Leid. Eine hab ich noch. Ja gut, out of ammo. Das heißt Handarbeit. Allerdings, wenn ich runner spring, bin ich tot. Dann überrennen sie mich. Hallo, Buam. Oh, da hinten. Warte mal. Ich grab mich runner. Pass auf, ich mach mit dem da. So, Mann, is eh keiner was. Schau, das is Magnetite. Jetzt, wo ich's nicht such, find ich's. Okay, Ladies, wie schaut denn aus da unten? Was sagt er? Ach so. Die war kaputt. Ja, um Gottes Willen. Ein ganzer Haufe. Oh, jetzt kommt er. Du Hund, bleib unten. Nein, ich hab nix gesehen. Vorsicht, die bringen mich um. Mal flüchten. Wo ist denn rausgegangen? Ihr Kreaturen der Nacht. Ja, warte mal. Passt ja nicht, gell? Zu der Dramatik. Und jetzt? Was haben wir, du Betrüger? Bin doch aus der Reichweite. Hab geschissen, Mann. Ja, geschert, ha? Wow, ein Krieger, ha? Was sagt der Server? Hat der Server gleich abgeschlossen, ha? Das is Luder. Du Vieh, fahr mal um. Ja gut, der Stein is weg, gell? Jawohl. Und du Lump. Miro-Ei, sehr gut. Und der blaue Schwammerl. Brauch ich. Kohle, wie schaut denn aus? Ready. Was ist das? Obsidian, ja, da schau her. Sehr gut. Obsidian. Wird da noch mehr? Jetzt haben wir noch zwei so Dinger, gell? Zwei so Miros. Die Viecher. Oh. Ja gut, lieg ich unten. Scheißdreck. Um Gottes Willen. Ich mein, bin ich tot. Schnell weg da. Alter. Oh, und die Musik passt, gell? Total. Brauch was Dramatisches. Mann, ich bin gleich tot. Das passt nicht, Mann. Weiter, Miro. Ich kämpf um mein Leben. Ja, so, er gibt schon auf. Ja gut, die feige Sau. Weg mit dem Vieh. Komm, wie schaut denn aus? Wird. Es hat sich angeboten, gell? Die Gelegenheit war günstig. Pass auf, ausleuchten. So kommen die zurück. Oh, schau das an. Siltstone. Das heißt, ich bin schon relativ weit unten. Allerdings brauch ich Obsidian, sehr gut. Oh. Dramatic. Jetzt, wo nix mehr los is. Wie schaut denn da hinten aus? Nix, gell? Man weiß ja nie, gell? Obsidian. Baue ma ab. Allerdings misst ich noch des do oben holen. Scheiße. Ja, wart emol, do baue ma uffie. Wart einfach. Halt des. Ein echter Bayer kann des. Wie schaut dann do aus? Obsidian. Ja, do hammer's doch. In Hülle und Fülle. Do genauso. Jawohl. Und Kohle. Was is dann des do? Stalactit. Oh, es tropft. Was tropft hier? Jetzt werd ich erst emol, pass auf. Ich komm nimmer aus. Es gibt do zwei Ressourcen, gell? Muss ich zugeben. Wie schaut do mol aus? Wer? Ach so, der anner. Lass en grunzen. Do die Grunzmeister. Liegt er do hinten? E bissel ausgraben. Grab ma des Obsidian aus, hat er gesagt. Vier Stück. Hammer glei. Fünfe, jawohl. Fünfmol Obsidian. Siltstone. Ja, pass auf. Ich glaub, nach dem Siltstone kommt schon Lava. Kann des sei? Weiß gar nimmer. Do is nix, gell? Ja gut, nix do. Jetzt werd ich erst emol meine Dinger abbauen, meine Ressourcen. Geht des? Hammer völlig nur. Und do noch was. Wow. Bin ich richtig verwöhnt. Bin ich gar net gewohnt. So, nix mehr. Und Obsidian. Wer hätt's gedacht? Ich tät mol sagen, die Höhle hat sich gelohnt, gell? Und do los, Sand. Der Sand vom Strand. Nein. Extraktor. Jetzt muss ich natürlich die Dinger wieder finden, gell? Wenn se mol fertig sind. So mol, der Extraktor. Jetzt geht er mol aus, gell? Wobei, e bissel geht noch was. Haben wir ja vorgesorgt, gell? Weg das. Hätt ma net gelangt da. Hab ich 86 noch. Wie schaut denn da aus? Siltstone. Und? Geil, schön. Salzstein. Sehr gut. Etwas Salzstein. Und noch mehr. Jetzt bräucht ich grad noch Eisen, gell? Oh, der Server. Jetzt kackt er ab, gell? Oh, das passt in die Hölle, ha? Der Sound. Fossilien. Okay, fix, wo is Eisen? Weiter unten. Mold. Oh, nehmen wir mit. Wenn ich mich recht erinnere, dann krieg ich aus dem Mold, krieg ich dann Glob of Goo. Warte mal. Schon, oder? Wenn ich mich net täusch. Pass ma auf, ich grab weiter oben. So, mal, lauter Stalagmit. Und Siltstone, gell? Werd ich wahrscheinlich eh zum Bauen hernehmen. Wenn ich ihn schon hab. Jetzt find ich lauter Mold, gell? Aber kein Eisen. Scheißdreck. Bräucht ich Eisen. Kein Eisen weit und breit. Derrt net wahr sei. Ja gut, jetzt such ich da noch. Jetzt find ich's natürlich net. Aber weh, ich such's net, gell? Dann fahr ich drüber. Wie schaut denn das? Eigentlich erhoff ich mir eine Höhle, gell? Unter mir. Scheinbar net. Salz. Mehr Salzstein. Ja, da is nix. Ja gut, ich find kein Eisen. Weil ich schon ziemlich weit unten bin. Jetzt werd ich erstmal abkassieren.